Czy naprawdę uczenie dzieci o pieniądzach to zbrodnia? Bo jeśli tak, to jestem winny. W internecie wylała się na mnie fala hejtu, bo ośmieliłem się zrobić coś, czego w szkołach nie robią. Uczę moje dziecko, jak działa świat i skąd się biorą pieniądze. Co się stało? Pokazałem w sieci, że uczę mojego syna przedsiębiorczości. I bum, burza gotowa. Twierdzą, że odbieram dziecku dzieciństwo, ucząc je wartości pieniądza. Jestem ojcem i moją rolą jest przygotować dziecko do życia. A pieniądze są jego normalną częścią. Pieniądze są wynikiem pracy, wartości, ryzyka i decyzji. I to właśnie chcę wytłumaczyć mojemu synowi. Nie ma czegoś takiego jak darmowe pieniądze. Pieniądze nie biorą się z bankomatów i właśnie ktoś musiał je tam wpłacić. Mleko nie bierze się z kartonu, ani z lodówki. Ktoś musiał je tam wyprodukować. I to właśnie powinno być taką podstawą edukacji finansowej dzieci.